Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li chaq'rab' sa'eb' li qaam. Chiru li kutan ewer xqileb' eb' li wankeb' rik'in li Qaawa' Dios aran sa' xb'een li tzuul Sion, ut naxye naq tz'iib'anb'il li xk'ab'a' li karneer chan b'ar chi xpeekemeb' jo' ajwi' li xk'ab'a' li xyuwa'eb' chan. Naqanaw naq li Qaawa' Jesus junnaqik ajwi' rik'in li Qaawa' Dios li xyuwa', xb'aan naq li reetalil li xch'ooleb' sa' xkab'ichaleb' junnaqik li xtiikilal, junnaqik li xsaqilal ru li xk'ab'a'eb'. Sa' li Santil Hu, naq na'aatinak chirix li xk'ab'a' li Qaawa' Dios, yoo chi aatinak tz'aqal chirix li reetalil li xch'ool li Qaawa'. Rajlal naq naqab'i li k'ab'a' Qaawa' malaj Nimajwal Dios, li nachal sa' qach'ool a'an naq a' jun li Dios santo, li saq, li tiik, li maak'a' xmuxulal, ut sa' xk'ab'a' li qamaak maajun wa tooruuq chi jilok rik'in. Ab'an sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus, nakooruhan chik chi jilok rik'in li Qaawa' Dios. K'a'ut naq naqaye naq li xk'ab'a' li Qaawa' Dios a'an li reetalil tz'aqal li xch'ool? Qilaq chanru naq ilb'ilo laa'o arin sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Wank jun xchaab'il k'ab'a' chaqeb' aawe. Ab'an yookeb' chi aatinak chirix laachaab'ilal, chirix li reetalil laach'ool, chanru nakat wank sa' xyanqeb' li jun tasal. Jo'ka'an tz'aqal nawb'il qu arin sa' ruuchich'och'. Qak'ehaq reetal li naxye sa' li hu Éxodo capítulo 33 versículo 18. Toja' naq laj Moisés kixye: Nintz'aama chawu, chan, naq tinaakanab' chi rilb'al laaloq'al. Kichaq'ok li Qaawa': Laa'in tinnumsi chixjunil li wusilal chaka'yab'aal ut tinye aawe link'ab'a' xb'aan naq nawusilaheb' li nawaj rusilankileb' ut nawuxtaanaheb' li nawaj ruxtaanankileb'. Ab'an ninye aawe naq li xnaq' wu ink'a' tatruuq chi rilb'al xb'aan naq maajun naru rilb'al chi toj tkanaaq chi yo'yo. Li versículo a'in yoo chixch'olob'ankil chiqu li yookin chaq chixyeeb'al sa' xtiklajik naq li Qaawa' Dios a'an jun li Dios santo, chixjunil li k'a'ru naxb'aanu tiik chixjunil. K'a'ut naq ink'a' nokoruhan chi jilok rik'in sa' xk'ab'a' li qamaak? Ut li naxye qe li hu Apocalipsis capítulo 14 ut versículo 1 naq wankeb' rochb'een li Qaawa' Dios, a'an li wank chik sa' xyanqeb' xb'aan naq chixjunileb' a'in li ak kolb'ileb' chik, ak xe'xsaqob'resi rib'eb', ak xe'xkawresi rib'eb', chaab'il chik li reetalil li xch'ooleb' ut xk'ulub'eb' chik wank. Anaqwan ink'a' chik neke'oso' yal sa' xka'yankil li Qaawa' Dios, xb'aan naq eb' a'an xe'xsaqob'resi ru li xyu'ameb'. Rilb'al li Qaawa' Dios nahaye'k tana jo' xka'yankil junaq li lochlo'kil xam li tixmoy xsa' laawu, li tatxk'e chi reek'ankil naq yookat chi k'atk malaj chi k'atk xsa' laawu ut tatxkanab' chi mutz'. Li xloq'al li Qaawa' Dios a'an ajwi' li reetalil li xch'ool. Jo'kan ajwi' li xk'ab'a' li Qaawa' Dios naxk'utb'esi li reetalil li xch'ool. Ut naq li Santil Hu naxye naq eb' li wankeb' rik'in sa' xb'een li tzuul Sion tz'iib'anb'il li xk'ab'a' li karneer ut li xk'ab'a' li xyuwa'eb' chiru li xpeekemeb' chan, yoo chi aatinak chirix li ak xqach'olob' ajwi' chaq. Naq eb' a'in ak xe'xkawresi chikan rib'eb', xe'xsaqob'resi li xyu'ameb' chiru li Qaawa' ut anaqwan xk'ulub'eb' chik li wank aran. Li xyu'ameb' a'an naxk'utb'esi ajwi' li reetalil li xch'ool li Dios li xe'xtaaqe. Sa' ajwi' li capítulo 14 naxye naq eb' li poyanam a'an li wankeb' rik'in li Qaawa' aran, a'aneb' chan li ke'xokok re li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Ut jo'kan naxye li hu Hebreos capítulo 10 versículo 16 ut 17. B'ab'ay yoqin chi rilb'al, naxye, a'an a'in li sumwank tink'ojob' rik'ineb'. Tink'eheb' linchaq'rab' sa' li xch'ooleb' ut tintz'iib'a sa' xk'a'uxeb'. Moko naraj ta naxye naq tz'aqal ilb'il chiru li xpeekemeb' junaq li tz'iib'. Ink'a', li xk'a'uxeb' a'in saq chik ru xb'aan naq xe'xxok chixjunil li xchaq'rab' li Qaawa'. Li versículo 17 naxye, ut maajoq'e chik tjultiko'q we li xmaakeb' ut li xmaa'usilaleb'. Re naq laa'at ut laa'in tooruhanq chi tz'aqonk rik'in li Qaawa' Dios, aajel ru naq taakuye'q chixjunil li qamaak ut maajun wa chik te'jultikaaq. Ka'ajwi' chi kama'an Maak'a'aq chik reetalil li qamaak ut chixjunileb' li kolb'ileb', kolb'ileb' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Ab'anan li xchaq'rab' li Qaawa' Dios aajel ajwi' ru cho'q qe anaqwan ajwi'. Naraj b'i' naxye naq aajel ajwi' ru naq taqaxok li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Ab'i li naxye Primero de Juan 5:3, xb'aan naq a'an a'in li xraab'al li Dios, naq chiqapaab' eb' li xchaq'rab'. At was wiitz'in, us ta naqanaw naq sa' xk'ab'a' li rusilal li Qaawa' Dios kolb'ilo, aajel ajwi' ru xxokb'al li xchaq'rab' re naq taatz'aqloq ru li qakolb'al. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu ut b'oqb'ilat re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.